Oktoba dän 3. Noch een Dinkj, waut hia en Oktoba aunfangen deit, sent onse premarital Klaussen. Soo, wan du die hast jeplont to befrieen, wie freien, daut du dise Klaussen ieescht derchgonen deist. Daut sent 8-wäakjsche Klaussen un du kaust die oppschriewen bie dän Informationsdesk un wan du mea Information fälen deist, du kaust dan no dän Informationsdesk gonen. Dan moakj die daut, wan du hast jeplont die befrieen, de näakjste premarital Klaussen fangen nu en Oktoba un Novemba aun. Wan du woascht no de nuadne Sied von Lebenswasser Jebied gonen, du woascht seenen, daut dee fangen aun to schaufen. Daut Buprojekt kjemt wieda. Un daut es aula Poat von de Moakj fa Jesus, waut wie hia een poa Moonat trigj aunjinjen. Un du best doa Poat von jewast. Un du hast Jelt jejäft, un du hast unjastett met Jebäd, un du Methalpa best jewast, du hast diene Tiet jejäft. Wie sent aula Poat jewast von waut doa nu aunjeit en daut Jebied, waut doa woat jebut. Soo, soo väl mol Dankscheen doafäa, mucht Gott junt werkjlich säajnen. Un soo, wie kjikjen soo wieda wajch to, wan de Jebiede woat jeschaunt stonen, daut maun de Kjinjakjoakj wieda jrata kaun moaken. Oba nu en de Tweschentiet, wua de jebut woaren deit, daut sitt hia mol noch goot nich, de Kjinja doa rom spälen. Un soo, wie moaken nu de Elren bloos Moot, pausst opp june Kjinja opp, lot an doa nich spälen, daut es aule Sorten Jereetschoft. Wie wellen nich wellen haben, daut Jereetschoft saul twei gonen. Un noch väl weinja wudd wie jleichen, wan jun Kjint doa eent soo wee jedonen woat, wan dee doa woaren spälen. Soo, wie moaken june Elren bloos Moot, pausst opp june Kjinja, lot an doa nich spälen, oba wie kjikjen soo wieda wajch, wan de Projekte woat foadich sennen, un soo väl mol Dankscheen fa de Unjastettunk. Jieda Sindach, 10:30 zemorjes en de ieeschte Klausstow, hab wie eene Bädstow reed jemoakt fa die. Eene goldne Jeläajenheit toom tweschen de Gottesdeensten een kjlien bät Tiet nämen un stonen en Jebäd. Veleicht fa die selfst, veleicht fa diene Famielje, diene Frind, onse Kjoakjenfamielje, onse gaunze Omjäwunk. Doa sent soo väl Dinja, wua wie kjennen fa bäden. Un daut es eene Jeläajenheit, waut wie haben reed jemoakt fa die. Du kaust doa nenkomen, wan du west, dan rutkomen, wan du west, de Jebädspunkten woaren aunjedocht woaren. Un soo, daut es eene goldne Jeläajenheit. Soo, daut es jieda Sindach, 10:30 zemorjes en de ieeschte Klausstow. Un dan aus latste, aun de Lebenswasser Koma, dee von dise Sied Kjoakj. Du kaust doa verbie komen, wan du dan Äten fälen deist, un dan Koma veleicht een bät ladich. Un dee komen en dän Dach Äten oppstalen, gaunz umsonst. Ooda du kaust no de Koma komen, wan du dan Äten met Jelt ooda Äten doahan brinjen. Daut sent aule Bekauntmoakungen fa dise Wäakj. De näakjste Wäakj woa wie en eene Tiet von Aunbädunk nengonen. Jucht ver däm Harn, aule Lenda, deent dän Harn met Freiden. Komt ver am met frooet Jesank. Denkjt doaraun, daut de Har Gott es. Hee es dee, dee ons jemoakt haft, un nich wie selfst. Wie sent de Sienje un sent Schop. Een gooda Plon. Wan ekj doa en Seepa soo, du best bie mie, du best tru. Ekj weet, du latst mie nich auleen, Har, du best rom mie, ekj fercht mie nich. Wan ekj jebroaken en miene Noot wia, ekj weet, du hast aule Tiet een gooda Plon. Ekj weet, du hast aule Tiet een gooda Plon. Du moakst een Wajch en daut, waut doa woat, daut waut miene Leew nich kaun doonen. Ekj weet, du hast aule Tiet een gooda Plon. Derch de diestre Nacht best aun miene Sied. Du best emma tru, Har. Derch Twiewel un Forcht hältst du, Har, mie doa. Du best emma fähich. Derch de diestre Nacht junt dolsaten. Dankscheen fa bloos een Poat sennen von dise Aunbädungstiet un bloos to am komen un Rum moaken en jun Hoat, daut hee kaun en jun Läwen schaufen. Neem am nich aun. Un soo daut ieeschte Mol kjeem Jesus aus ons Erleesa. Hee kjeem deemootich. Hee kjeem aus eena opp een Esel. Oba daut tweede Mol kjemt hee aus een Rejieera. Un hee kjemt aus eena, waut met Sind woat haundlen. Hee kjemt aus eena, waut opp een wittet Pieet sett. Un weet jie, een wittet Pieet en de Christjeschicht von de Bibel, een wittet Pieet, daut brukt een Kjennich, toom en de Staut nenrieden, wan see de Staut hauden enjenomen. Daut es een Tieekjen von Siech. Daut es een Tieekjen von, de Kjrich es äwa un ekj hab jewonnen. Un dan sajcht hee, de Ritta doa bowen heet Tru un Woarhauftich. Un weet jie, Jesus selfst säd: "Ekj sie de Woarheit." Un soo, Jesus es de Woarheit. Waut emma wie jleewen von dit, ooda waut emma Veschiedenheiten wie haben, oba de Woarheit, dee es bie am. Un vondoag dän Dach en de Welt woat Woarheit to Sied jeschowen. Weet jie, ekj sie selfst Gott. Ekj well selfst entscheiden, waut rajcht un orrajcht es. Soo dreit onse Welt. Oba Jesus, hee es de Woarheit. Un soo de Ritta opp daut witte Pieet, hee heet Tru un Woarhauftich, wiels hee es em Rajchten jerajcht un uk jerajcht em Kjrieen. Veleicht hast du Tieden en dien Läwen, wua du soo feelst, daut Gott haundelt nich gaunz jerajcht. Ekj hab manchmol soone Tieden jehaut, daut de Dinja, waut passieren, dee sent bloos nich rajcht. Like, dit saul niemols soo dit sennen. Un opp dise Welt hab wie soone Dinja. Oba een Dinkj moakt de Bibel kloa, daut hee es emma jerajcht. Wan wie jleewen, daut Gott nich jerajcht es, ooda daut hee nich rajcht rechten deit, daut meent soo väl, wie kjennen nich daut gaunze Bilt seenen. Wan wie ieescht woaren doa sennen, jleew ekj emma, un wie woaren ons gaunzet Bilt seenen, dan eemol woat ons Dinja Senn moaken, waut vondoag nich Senn moaken. Oba hee es rajcht, hee es jerajcht un hee es uk jerajcht em Kjrieen. Een Dinkj en ons Mennonitentum, wie sent emma jäajen Kjrich jewast un wehrlos un aul dee Dinja. Un ons es daut meist een bät too ne strenje Räd, wan Gott wudd kjrieen. Because een Christ deit nich kjrieen. Een Christ saul je nich wäm doot moaken. Oba weet jie, en dise Welt, wua de Fient rejieet un wua schlajcht un goot es, doa deit Gott kjrieen. Oba Gott woat emma jerajcht kjrieen. Un soo dis Kjrich, waut hee hia beschrift, daut hieet sikj jreslich. Wan jie Openboarunk läsen, en de 7 Joa von Triebsal, de Dinja, waut passieren, dee hieren sikj jreslich. Oba Gott deit emma jerajcht kjrieen. Soo dee Dinja mott wie kloa hoolen. Daut Gott, hee es de Woarheit, Jesus, hee es de Woarheit, hee es jerajcht, hee deit soogoa jerajcht kjrieen. Un wan daut sajcht, daut hee kjlinjt de Wienprass, waut wie meistens woaren seenen, en Gott sien Oaja. Un wie denkjen soo, Gott, maun, Oaja un Gott, Menschen ombrinjen, daut es nich rajcht. Oba Gott deit jerajcht kjrieen. Woa wie emma aun denkjen hoolen. Siene Uagen sent soo aus Fiaflaumen. Nu, Jesus woat interessaunt beschräwen, weet jie, aus hee opp dise Ieed wia, dan kjeem hee saunft, dan kjeem hee deemootich opp dän Buddel. Oba en daut tweede Mol, un opp daut witte Pieet, siene Uagen sent soo aus Fiaflaumen. Weet jie waut? Rein aules es oppjedakjt ver dise Uagen. En dise Welt kjenn wie Dinja vestäakjen. Wie kjennen ons Omzich unjarenaunda Dinja vestäakjen. Oba de Bibel moakt et sea kloa, daut de Dinja woaren rein aul oppjedakjt sennen aum hinjaschten Enj. Un soo siene Uagen brennen, soo to sajen, aules wajch, un doa blift bloos de Woarheit stonen. Soo, un opp dän Kopp sent väle Kroonen, daut diet doa aun, daut hee rejieet, hee es de Kjennich. Nu, opp Enjelsch sajcht et diadems, daut diet doa aun, daut hee haft väle Lenda aun. Hee es de Kjennich äwa aules. Opp am es een Nomen jeschräwen, dän sest kjeena weet aus hee selfst. Un weet jie, wan daut kjemt bie Gott, un daut kjemt bie Jesus, un daut kjemt soogoa bie dise Enjtiet, doa sent jewesse Dinja, dee sent jeheem. Wie weeten nich aules von Gott. Un soo sien Nomen, sajcht hee, dee weet bloos hee selfst. Soo, doa es en jewesse Moten een Jeheemnis hinja dit, ooda ekj saj eemol, doa es eene Gardien, wua wie nich hinja kjikjen kjennen. Un soo Gott es gaunz sest waut aus wie sent. Un doa sent Dinja met Gott, waut wie nich emma vestonen kjennen. Eenjemol de Menschen en de Welt veschmieten Gott, wan ekj kaun nich aules vestonen von Gott. Daut meent bloos soo väl, daut hee es jrata aus wie. Eenjemol saj wie, okay, wan du Gott gaunz vestonen kaust, dan wia hee nich groot jenuach toom dien Gott sennen. Un soo, doa sent bloos jewesse Dinja en Gott, dee sent jeheem. Hee haud een Kjleet aun, daut en Bloot jedukt wia, un sien Nomen es daut Gottes Wuat. Nu, doa sent een bät veschiedne Meenungen äwa daut Bloot, en Bloot jedukt. Eenje Utlaja jleewen, daut meent siene Fiend äa Bloot. Eenje jleewen, daut meent sien ieejnet Bloot. Oba een Dinkj, waut ekj hia sajen well, es, daut Gott sien gaunza Erleesungsplon von Aunfank bat Enj haft met Bloot to doonen. Daut haft met Läwen to doonen. Jesus jeef sien Läwen. Derch daut gaunze Oole Testamentliche System, daut wia emma met Bloot. Kjeene Vejäwunk one Bloot, sajcht de Schreft. Un soo Gott sien Erleesungsplon, dee dreit soo to sajen rom Bloot. Un sien Nomen es daut Gotteswuat. Johanes sajcht aul von dit, daut von Aunfank wia daut Wuat un daut Wuat wia bie Gott un daut Wuat wia Gott. Un soo Jesus Christus woat jenant aus daut Gotteswuat. Hee sajcht wieda: "Un de Armeeen em Himmel en feinet Lienzeich jekjleet, witt un rein, kjeemen am opp witte Pieed hinjaraun." Nu weet jie, wan wie wudden bie trigj gonen no dän Aufschnitt, waut ekj ieescht mol jeläst hab hia, doa woat ons jesajcht, daut dee, waut to daut Laum sien Kjastmol enjelot sent, dee woat reinet Lienzeich jejäft, om sikj kjleeden. Ekj jleew, dit es deselwje Häad. Un weet jie, dit es mie sea interessaunt, daut Jesus kjemt opp een wittet Pieed un aule Gleubje, waut en de Entrikjunk sent doabie jewast, waut nu sent 7 Joa opp Kjast jewast, dee komen am hinjaraun opp witte Pieed, rein aunjetrocken. Weet jie, daut deit doa noch aun, daut wie sent jerajcht. Ekj hab junt emma wada jesajcht, un ekj woa veleicht noch väl mol junt sajen, daut wan wie ver Gott stonen, dan brukst du eene Jerajchtichkjeit, waut ver Gott jelich es. Nich ver Menschen ooda ver irjentwaut, oba ver Gott. Un dee Jerajchtichkjeit jeft die bloos Gott. Daut sajcht doa, an woat et jejäft, sikj rein auntotrakjen met wittet Lienzeich. Un soo, daut sent de Jerajchte äare Woakjen, sajcht et doa. Wie sent rein ver Gott. Nu komen wie Jesus hinjaraun opp witte Pieed. Un weet jie uk waut, wan wie dise Jeschicht läsen, dee, waut am hinjaraun komen, dee brucken nuscht kjrieen. Jesus deed daut aules selfst. Wie woaren nich lang Kjrich fieren met dän Fient un met siene Armee un soone Dinja. Jesus woat daut doonen. Oba wie komen am hinjaraun, waut emma Bilt jie von dit haben. Oba daut es bloos, dit es de jratsta Dach, wua wie no luren. Daut wie woaren met Jesus toop trigjkomen. Un ut de Mul kjeem am een schoapet Schwieet. De Bibel rät emma doa doavon, daut de Bibel es een schoapet Schwieet. Daut sajcht et dit en Hebräa 12: "Gott sien Wuat läft un es kjraftich un schoapa aus daut schoapste dobbelschniedende Schwieet. Un schnitt derch, waut daut Seel un Jeist uteneen deelt, un uk Jläda un Moakj frie lajcht, daut Wuat rajchte Jedanken un Enstalunk em Hoat." Un weet jie, waut dis Varsch ons sajcht, es daut Gott sien Wuat, daut deit rechten. Gott sien Wuat deit schnieden. Gott sien Wuat lajcht diene Jedanken op, soo to sajen. Weet jie, wie kjennen eenjemol Dinja veleicht moaken, schmock loten, oba waut es de Uasoak doa doahinja? Waut es diene Uasoak fa waut du Dinja deist? Soogoa daut woat Gott sien Wuat oppdakjen. Un soo, dit Schwoat, dit dobbelschniedende Schwieet, daut sitt Johanes, daut kjemt ut Jesus sien Mul, daut es bloos een Tieekjen von, daut sien, excuse me, daut sien Wuat deit rejieren, sien Wuat woat uteneen schnieden, sien Wuat woat bestemmen, waut wieda passieet. Un opp sien Kjleet un opp sien Hoft haft hee disen Nomen jeschräwen: Kjennich äwa de Kjennichs un Har äwa de Haren. Doa es nuscht unja dän Himmel un unja de Ieed ooda irjentwua, waut äwa Jesus rejieet. Nu weet jie, en dise Welt vondoag rejieet de Diewel, Gott erlaubt daut fa waut emma Uasoak, daut daut Beese rejieet en de Welt, un daut woat noch wieda bat hia. Un soo, wan dit kjemt, un de Kjennich von aule Kjennichs, de Har von aule Haren, daut sajcht opp eene Städ en de Schreft, daut Jesus haft aules unja de Feet jelajcht, bloos wie seenen daut vondoag noch nich. Wäajen daut dreit sikj ut en Gott siene Tiet. Doa mott wie emma aun denkjen, daut Gott haft eenjemol eene aundre Tiet aus wie haben. Un soo, wie wudden vondoag jlikjen, wan Jesus uk, hee es jestorwen fa aule Sind, fa aule Krankheit, fa aules, waut en dise Welt oajch es. Un hee es. Jesus es jestorwen fa aules, waut de Faul vedreit haft. Oba de Schreft es uk gaunz kloa, daut et woat modan trigjjedreit woaren, aula wan et Gott siene Tiet es. Jesus, hee stunt opp fa onse Auferstehung. Oba wie sent noch goanich oppjestonen, wan daut passieet en Gott siene Tiet. Oba nu es de Tiet hia. Un de Kjennich von aule Kjennichs un de Har von aule Haren, hee kjemt un hee rejieet. Un doa es nuscht opp dise Welt, waut jäajen Gott steit. Eenjemol hab wie veleicht een bät soone Idee, daut tweschen Gott un dän Fient woat sikj daut noch een bät spälen. Doa woat sikj nuscht spälen, nuscht. Weet jie, Gott es de Rejieera. Un de Fient, dee haft nuscht jäajen Gott. Ooda dee kaun nuscht doonen jäajen Gott. De Fient kaun nuscht doonen, waut Gott am nich erlaubt. Un dan mott wie emma kloa hoolen, waut emma Beeset en dise Welt passieet, daut es niemols soon Dinkj, aus daut eent, waut Gott woat jewennen. Oba hia kjemt Jesus. aus Kjennich äwa de Kjennichs un Har äwa de Haren. Un weet jie waut, Lied? Ekj well Poat sennen von dit, nich Poat von dän Diewel un daut faulsche Profeet un daut gaunze orrajchte System. Un soo, wie kjennen Jesus aunnämen. Hee sajcht wieda: Dan sach ekj daut Tia un de Kjennichs opp de Ieed met äare Armeeen vesaumelt, jäajen dän Ritta opp daut Pieed un jäajen siene Armeeen to kjrieen. Weet jie uk waut? Woo devoot kaun een Mensch woaren, waut hee jleeft, daut hee woat jäajen Gott kjrieen? De Schepfa von Himmel un Ieed. Oba de Menschen sent soo vedreit opp dise Welt. Un onse Welt es vondoag soo vedreit, daut wie jleewen, daut wie woaren jäajen Gott kjrieen. Un wie woaren jäajen Gott jewennen. Un soo de Fient haft de Menschen veleit. Un soo daut Tia, waut emma daut Tia es, woa wie een kjlien bät lota een bät von räden. Oba daut Tia un de Kjennichs opp de Ieed, dee vesaumeln sikj jäajen dis Ritta. Un met am Kjrich to fieren. Un dan sajcht et, oba daut Tia wort faustjenomen, un met am uk de Läajesprofeet, ooda de faulsche Profeet, dee am sien haulwen Wundateakjens jedonen haud, wuaderch hee dee veleid, dee daut Tia sien Tieekjen neemen un daut Tia sien Bilt aunbäden. Nu weet jie, hia sent twee Systemen. En Daniel, doa woat Kjennichrikj väajestalt, veschiedne Kjennichrikjs aus vea Tieren. Wan jie noch mol wellen Daniel läsen, Daniel 2, jleew ekj, es et, un uk Daniel 7. Oba dit Tia, wan wie met trigj gonen no Openboarunk, daut sajcht, daut Tia kjemt ut dit Mäa un daut kjemt een aundret Tia ut de Ieed. Doa sent twee Systemen en dise Welt derch dise Tiet. Un beid Systemen haben eene Persoon opp de Spetz. Un weet jie, wie räden foaken von dän woaren Christ. De Schreft haft veschiedne Nomes fa dän, oba wie kjanen dän aus een woaren Christ. Un soo, daut es een politischet System met eene Persoon opp de Spetz. Oba daut es uk een relijeeset System met uk eene Persoon opp de Spetz. Nu, doa sent veschiedne Meenungen äwa dit. Väle Menschen jleewen, daut de woare Christ, dee woat ut daut reemische Rikj, ooda waut mol daut reemische Rikj wia, daut woat wada oppstonen, un soo dee woat doa rutkomen, soo de woare Christ, dee woat von Europa komen. Ekj jleew nich soo, ekj hab een aundren Gloowen. Wäajen daut reemische Rikj, dan to jane Tiet, daut haud twee Sieden. Doa wia daut wastelje Rikj, un daut wudd Europa sennen, oba doa wia uk daut oostelje Rikj, un daut es waut vondoag Moslemwelt es, ooda de Islamwelt. Doa sent toom Biespel soone Lenda aus Turkey un Assyrien un Libanon un Jordan, dee Lenda sent doabie. Daut oostelje Rikj, wan wie de Weltjeschicht studieren, daut oostelje Rikj bestunt 1000 Joa lenja aus daut wastelje Rikj, von daut reemische Rikj. Oba waut emma wie doavon jleewen. Waut ekj jleew, un dit es mien Gloowen, jie brucken nich aunnämen, oba ekj jleew, fa veschiedne Uasoaken kaun ekj nich Tiet om daut aules sajen vondoag, oba ekj jleew, daut de woare Christ un sien faulscha Profeet sent beid Moslems. Un doa sent väle Uasoaken doafäa. Ekj hab een Buak, waut ekj hab aul lang trigj mol jekoft un ekj hab een poa mol derchjeläst. Oba daut Buak deit vejlikjen, de Moslemrelijoon, ooda Islam, Islam un Moslem, daut es daut selwje Dinkj en de Wajch. Oba Islamrelijoon met äa faulscha Profeet un met äa Messias, un dan daut Christentum met äa Messias un met dän woaren Christ, un woo sikj daut vejlikjt, ooda woo daut tooppaust. Daut es mie sea interessaunt, daut Thema, daut es een langet Thema. Oba ekj hab soon Gloowen, daut en dise Triebsal, un ekj hab junt aul jesajcht, daut Daniel rät doavon, daut dis Mensch, waut doa kjemt, waut wie aus woara Christ kjanen, dee woat een Bunt moaken met de Welt, oba besonda met Israel. Un ekj jleew, daut es mien Gloowen, daut en dän Bunt woat Israel wada äa Tempel oppbuen. Un en dän Bunt, dee woat dän bräakjen, en de Medd von de Tiet, sajcht Daniel, un dan fangt de groote Triebsal aun. Oba ekj jleew, daut es een Bunt tweschen de Moslemwelt un Israel. Un soo ekj hab soon Gloowen, daut de woara Christ un de faulscha Profeet, wäajen daut Islamsystem, daut es een System en de Welt, waut beides politisch un relijees es. Daut es soo aus een Boom met twee Asta. Un soo wan Islam Kjrich fieet, dan nanen see daut emma een heilja Kjrich. Wan see doonen daut emma fa Gott. See doonen emma fa Allah fighten. See blosen sikj selfst opp fa Allah, irjentwua mank Menschen. Suicide bombers nanen wie dee. Un soo, daut es emma toopjebungen met een relijeeset System. Un soo, daut, soo aus ekj säd, daut es een sea langet Thema. Oba ekj jleew, daut Tia un de faulscha Profeet, daut sent twee Persoonen, waut dise twee Asta leiden. Politisch un relijees. Un dee rejieren derch dise Triebsaltiet. Un soo dee moaken Menschen aunbäden. Un dee doonen Wunda mank Menschen. Un dee brinjen soogoa Fia vom Himmel rauf. Un väle, väle Menschen gonen daut hinjaraun, wäajen aul dise Wunda un veschiedne Dinja, waut doa passieren. Un soo daut Tia un de läaje Profeet, dee worden faustjenomen. Un see hauden Wundateakjens jedonen, see hauden Menschen vefieet. Un dee worden beid läwendich en daut Fiasee jeschmäten. Nu weet jie, daut es een System, oba daut es uk eene Persoon. Un doawäajen jleew ekj, daut daut es een politischet System un een relijeeset System met eene Persoon opp de Spetz, soo to sajen. Un soo dee woat faustjenomen un Fiasee nenjeschmäten. Un de äwaje worden met daut Schwieet dootjemoakt, daut Schwieet, waut ut dän Ritta sien Mul kjeem, met daut Wuat Gottes worden dee jerecht un omjebrocht, sajcht hee. Un soo dan beschrift hee noch gaunz kort daut 1000-joasche Rikj. Un weet jie, ekj kjikj daut dit aun. Daut dise Welt, derch dise 7 Joa Triebsal, de Fient haft rejieet. Un weet jie, wie haben ea een bät von jekjikjt, daut wan daut Goode von de Welt woat raufjenomen, wan de Heilje Jeist met de Kjoakj toop woat raufjenomen, dan es bloos noch daut Beese hia toom rejieren. Un daut es eene sea beese Tiet. Un soo de Welt es soo to sajen schwiensch. Doa sent väl Menschen. Un soo de Kjrich, dee deent toom utfäajen, soo to sajen, fa daut Rikj. Un soo woa wie een bät kjikjen, waut hee sajcht von dit. En Lukas 1, Varsch 32, un dit, ekj well junt hia bloos een poa Varsch jäwen von, bloos junt een kjlien bät wiesen, daut de Bibel, daut dee profezeit een irdisches Rikj. De Bibel profezeit een Kjennichrikj fa Jesus. Soo, dit es waut de Enjel sajcht to Maria. Dee woat groot sennen un dän Aulahechsten sien Sän jenant woaren, un Gott, de Har, woat sien Voda David sien Troon jäwen. Un soo Jesus woat rejieren. Ekj haud ea von jerät, daut de Juden, dit wia äa jratste Problem, Jesus siene Jinja, daut wia äa jratste Problem met Jesus, daut hee nich sien Rikj oppstald. Wan daut wia äa Droom, daut wia jeprofezeit, daut es waut see wullen. Un daut es waut de Enjel to Maria sajcht. Un hee woat eewich äwa Israel Kjennich sennen, sien Kjennichrikj woat niemols een Enj nämen. Un soo dit woat jeprofezeit von Jesus. Oba soo aus ekj aul maunchmol jesajcht hab, daut aus Jesus sikj väastald aus Kjennich, de Juden neemen am nich aun. Un dan jinkj et en de Kjoakjentiet nenn. Un soo daut Kjennichrikj es soo to sajen wieda jeschowen. Oba daut kjemt noch. Un daut es waut Johanes hia nu beschrift. Dan sach ekj een Enjel vom Himmel raufkomen, dee haud de Schlätel fa dän grundloosen Aufgrunt un eene groote Kjäd enne Haunt. Nu, dit es veleicht daut Thema en de Bibel, waut daut mieeschte Striederie jeft mank Christen, ooda wua see daut mieeschte veschieden äwa denkjen. Oba ekj well junt bloos sajen, waut ekj doavon denkj. Un waut jie aunnämen ooda nich, daut es june Sach. Un soo hia kjemt een Enjel. Nu es de Kjrich äwa. De Profeet, ooda de Tia, de Leida von de Tia, de Leida von daut politische System un de Leida von daut relijeese System, dee sent em Fiasee jeschmäten. De äwaje sent omjebrocht met daut Wuat Gottes. Un soo de Welt es soo to sajen jereinicht. Ekj kaun nich aule Varschen doa derchgonen, wan hee rät doavon, daut hee roopt de Väajel, toom dise Doodes oppriemen. Sea interessauntet Bilt. Oba nu kjemt de Enjel rauf met een Schlätel fa dän grundloosen Aufgrunt. Nu, wua emma daut es, väle Menschen jleewen, daut es en de Medd, Ieed, waut emma, wie weeten nich, oba de Schlätel von dän grundloosen Aufgrunt un soo met eene lange Kjäd, un hee binjt dän Fient. Hee jrept dän Droak, de oole Schlang, daut es de beese Fient un de Soton. Hee maunchmol, ekj weet nich, waut ekj hia aula well sajen, oba wie haben maunchmol soone Idee, daut em Nomen Jesus woa ekj dän Fient binjen. Un weet jie, daut es nich eene biblische Idee. Doa es bloos eena, waut dän Fient kaun binjen, daut es Gott. Oba wie kjennen jäajen dän Fient kjamfen met Gott sien Wuat, wie kjennen fauststonen met dän Heiljen Jeist un soo wieda. Oba ekj jleew nich aun dän Fient binjen. Wan wie kjennen dän Fient binjen, oba wie binjen dän nich. Du hast nich daut Rajcht, hee haft de Krauft. Oba doa kjemt een Dach, wan Gott met siene Enjel, daut sajcht nich woon Enjel, ekj jleew, daut woat Michael sennen, oba ekj weet nich, daut sajcht nich, un soo hee jrept de Droak, de Schlang, daut es de beese Fient un de Soton. Un soo Gott binjt dän Fient fa dise 1000 Joa. Hee bunk am opp 1000 Joa. Un dit es wua wie dise Idee häakjrieen, Poat von dit weens, von daut 1000 Joa Rikj. Un soo opp dise Ieed, nu, ekj wensch, ekj haud Tiet toom vetalen von, ooda toom läsen, Profezeiungen, woo dise Tiet woat sennen. Un woo de Welt woat sennen. Ons nich aules jejäft. Oba de Welt woat aundasch sennen aus vondoag. Soo woat noch nich aula trigjjedreit sennen, wan aum Enj von dise Tiet woat de Fient loosjeloten, hee woat noch eemol wada Menschen kjennen opp siene Sied kjrieen, toom jäajen Gott kjamfen. Un soo, de Fient es wajch, oba hia es een interessauntet Dinkj. Menschen jleewen eenjemol, ooda Menschen sajen eenjemol, wan ekj mol Jesus kunn seenen. Like, onjleewje Menschen wudden sajen, well, ekj jleew nich aun Gott, wiels ekj nich seenen. Wan Gott mie mol wudd wiesen, ekj hab mol jehieet Menschen sajen, wan ekj mol wudd Jesus kjennen seenen, dan wudd ekj jleewen. Ooda wan ekj mol wudd een Wunda seenen, een werkjlichet Wunda, dan wudd ekj jleewen. Oba de gaunz mieeschte doonen nich. Aus Jesus toom ieeschten Mol hia wia, dan wia hee selfst hia. Un hee jinkj mank de Menschen un hee deed Wunda linkjs un rajchts. Un 99,9% von de Menschen veschmeeten am un säden, hee deed daut en dän Diewel siene Macht. Un daut wudd vondoag krakjt soo sennen. Un weet jie, de Menschen froagen veleicht eenjemol, wuarom wudd Gott aum Enj noch dän Fient loosloten? Un ekj jleew, daut haft met to doonen met daut Gott woat noch eemol utsäwen. Wiels Menschen nämen nich Jesus aun wäajen äa Hoat. Nich wäajen see nich Gott seenen kjennen, ooda wäajen see nich Wunda seenen kjennen, ooda soone Dinja aus daut. Ons menscheljet Hoat es bees. Un soo derch dise Tiet von de 1000 Joa, dan sent doa schienboa Menschen, waut dee Tiet jebuaren worden, waut noch wada nich no Gott dreien. Dan sajcht hee, schmeet am em Aufgrunt nenn un schloot dän too. Aulsoo hee rät hia von dän Fient. Un trock een Säajel bowen äwa, daut hee nich kunn gonen de Velkja veleiden, bat de 1000 Joa äwa wieren. Nu, soo aus ekj aul säd, dise Tiet woat aundasch sennen. De Schreft rät von daut Menschen woaren väl ella woaren. Toom Biespel, daut sajcht soone Dinja aus, wan een Mensch von 100 Joa stoaft, dan stoaft hee soo aus een Kjint. Noch een Dinkj, waut de Schreft ons sajcht, es, daut de Fientschoft tweschen Tieren es wajchjenomen, de Fientschoft tweschen Menschen un Tieren. Soo woat eene aundre Welt sennen. Oba daut es noch nich de Himmel. Oba daut woat aul gaunz aundasch sennen. Daut es veleicht maunchmol eene Froag, waut es de Uasoak fa dit? Doa sent väle Uasoaken, oba eene Uasoak es, om de Profezeiungen aun Israel en Erfellunk brinjen. Noch eene Uasoak, waut ekj jleew, daut es mien Gloowen, un ekj hab aul ea to junt een bät von jerät, daut Gott schauft met een 7000 Joa Plon, ooda Gott schauft met säwen. Met eene Wäakj von sas Doag un de säwende Dach es de Rest. Un soo, ekj jleew, dise 1000 Joa, dee deenen soo aus de Sabat Ru fa de Welt. Oba daut es mien eejna Gloowen. Un soo, hee schmeet disen en Aufgrunt nenn. Nohäa mott hee noch eene korte Tiet loosjeloten woaren. Un daut es, wua ekj von räd, daut aum Enj von dise Tiet woat de Fient noch eemol loosjeloten woaren. Un daut es wada soon Dinkj, waut wie nich vestonen kjennen, wua wie nich dän mol fuaz enne Hal nämen. Oba ekj jleew, Gott säft dise Welt derch. Un du woascht mau dan seelich woaren, wan du selfst entscheiden deist. Oba Gott jeft dän de Jeläajenheit. Un dan sajcht hee wada, un ekj sach Troon, wua dee bowen sauten, dän daut Machtrecht jejäft wia to rechten. Dit es een bät een framdet Thema fa ons. Oba weet jie, de Bibel lieet, daut de Gleubje woaren met Jesus toop rejieren. Hee säd to siene Jinja toom Biespel, jie woaren opp 12 Troon setten un rejieren. Hee rät nich von däm Himmel. Hee rät von dise Tiet. Un doa sent aundre Städen, wua daut rät von daut de Gleubje woaren met am rejieren. Paulus sajcht toom Biespel to de korintische Kjoakj, hee sajcht, like, jie woaren Enjel rechten, jie woaren de Welt rejieren un jie kjennen nich Trubbel mank junt rechten. Un soo, doa sent veschiedne Wäaj, wua de Schreft doa no hanwiest. Oba dit es sea waut Interessauntet. Like, woo woa wie rejieren, äwa woo väl Städa, some von Jesus siene Jlikjnisse, like, dee waut met 10 noch 10 jemoakt haud, dee deit äwa 10 Städa rejieren. Soone Dinja, doa rät Jesus von. Un soo, daut es een bät een Jeheemnis, veleicht krakjt woat waut sennen, oba hee rät von daut dee woaren rejieren. Un ekj sach dee äare Seelen, dee wäajen äa Zeichnis fa Jesus un wäajen Gott sien Wuat wieren dootjemoakt worden, un dee nich daut Tia un sien Bilt aunjebät hauden, un dee sien Tieekjen nich aum Stieren ooda opp de Haunt jenomen hauden. Nu, dit sent dee, waut derch de Triebsal, de gleubje Menschen, waut sikj bekjieren derch dee Tiet, un see haben nich daut Tia aunjebät, waut eene groote Roll woat spälen derch dee Tiet, un soo see haben daut nich jedonen, un es dootjemoakt worden fa Gloowen. Un weet jie, de Fient haft de Macht en dise Tiet. Un am woat et soogoa jejäft, daut hee kaun de Heilje ombrinjen. De Schreft rät doavon. Soo dise, waut derch dee Tiet sent omjebrocht, dee kjeemen toom Läwen un rejieeden met Christus toop 1000 Joa. Soo dit sent uk dee, waut gleubich worden dise Tiet, dee sent dootjemoakt worden, dee stonen opp aun dise Tiet un dee rejieren uk met Jesus toop. De aundre Doodje oba kjeemen nich wada toom Läwen, bat de 1000 Joa om wieren. Dit es daut ieeschte Oppstonen. Soo, de aundre, de onjleewje Doodes, waut et jejäft haft derch dise Triebsal, derch dis Kjrich, derch dise gaunze Tiet, dee bliewen en de Gräwa noch eemol 1000 Joa. Un soo hee sajcht, daut seelich un heilich sent dee, dee met dise ieeschte toop oppstonen. Äwa dee haft de tweede Doot kjeene Krauft, un see woaren Gott un Christus siene Priesta sennen un 1000 Joa met am rejieren. Soo hee sajcht daut mea aus eemol, daut dise, waut fa Gloowen jestorwen sent, de Gleubje, dee woaren met am rejieren fa 1000 Joa. Un wan de 1000 Joa äwa sent, woat de Soton en siene Gruft rut un friejeloten woaren, Un hee woat en aule vea Rechtungen opp de Ieed gonen, Velkja to veleiden, un no Gog un Magog dee toopbrinjen to kjrieejen. Äare Tol es aus de Saunt aum Mäa. Un soo dit es meist een bät een onjemaklichet Bilt. Daut no dise wundascheene Tiet, no dise 1000 Joa, wua emma dee 1000 Joa woaren sennen, un ekj jleew, daut woat wundavoll sennen. Some von junt es et nich goot, soone Arnst hia vondoag to kjrieen, oba wacht bloos bat daut 1000 Joa Rikj. Dan woat et Zippeln jäwen un doa woat Korn. Ekj weet nich, waut doa aules woat sennen. Ekj räd mol to eenen Maun von daut, hee es een Foarma von Hoat. Un ekj säd to am: Mensch, lusch nich aul en de Tiet, wan du mol woascht Korn akren, doa woat kjeen Krut sennen, doa kjemt waut never trubbeln, doa woat bloos eene groote Arnt jäwen. Dee wia meist beleidicht mie, daut ekj jleew, daut hee wudd noch Korn akren aun jane Sied, oba ekj weet nich, soo waut ooda nich. Oba ekj jleich bloos to denkjen aun dise Ieed un aun dän Himmel aus eene Tiet opp dise Welt. Daut, like, doo mol aule Beese von dise Welt rauf un aules, waut de Faul vedreit haft opp dise Welt, dan es et eene feine Städ mea sennen. Un ekj weet, wie denkjen eenjemol aun Himmel aus Gaussen von Golt un soo wieda. Wäa well opp eewich opp Golt läwen? Weetst du? Väl to hoat. Leewa Graus un Riefasch un Korn un Tieren un aul soone Dinja. Oba daut es bloos mien Bilt, nich? Oba de Fient, toolatst. Hee kaun noch eemol wada de Velkja toopkjrieen, toom jäajen Gott kjamfen. Un daut es waut passieet. Un see jinjen äwa de gaunze Ieed doaropp loos un trocken runtom de heilje äa Loaga un om de leewe Staut. Daut rät hia von Jerusalem. Un soo, daut trakjt sikj wada aula toop en Jerusalem. Dan oba kjeem Fia von Gott vom Himmel un muak een Enj met an. Un de beese Fient, dee an veleid wort em Fia Schwäwelsee nenjeschmäten. Weet jie, Halleluja. Schlieslich es de Diewel uk mol oppjerieemt. Weet jie, de faulsche, daut Tia, de Leida von daut Tia, de faulsche Profeet, dee wieren aul fa 1000 Joa aun daut Fiasee. Oba nu woat de Fient doa nenjeschmäten. Un soo, doa wua daut Tia un de Läajesprofeet sent, un an woat jekjwält fa aule Eewichkjeit. Un weet jie, Lied, wie sent opp dän Wajchselpunkt. Ekj weet nich, woo die daut jeit, wan du daut Thema hieescht von daut Enj Welt. Veleicht grult die daut, veleicht weetst nich, wan wie nich krakjt weeten, waut daut aula woat sennen, dan grulen wie ons fa de Dinja. Oba lot mie noch eemol junt dise Varschen jäwen. Lot junt nich daut Hoat beonruijen, jleeft aun Gott un jleeft aun mie. Waut emma daut woat sennen. Un weet jie, daut brukt nich krakjt soo sennen aus ekj jleew. Doawäajen jleew ekj noch aun Jesus. Veleicht woat et een bät aundasch sennen aus ekj jleew. Oba waut emma daut woat sennen, een Dinkj es de Bibel kloa, daut wie sent derch Jesus jerat. Un wan du Jesus kjanst, dan best du aun daut Kjennichrikj, waut et sajcht, hee es de Har äwa aule Haren, hee es de Kjennich äwa aule Kjennichs. Dan sajcht hee wieda: En mien Voda sien Hus sent väle Woninjen. Wan daut nich soo wia, wudd ekj junt daut jesajcht haben, ekj aulsoo go han, junt eene Städ reed to moaken. Weet jie, de Briegaum, dee wie hia, dee muak een Bunt, dee jeef dän Pries, hee drunk Wien, hee schekjt dän Heiljen Jeist, om de Brut halpen reed woaren. Oba nu es de Tiet fa de Kjast jekomen. Un nu es de Froag, sent wie reed? Un wan ekj han go, de Städ fa junt reed to moaken, woa ekj trigjkomen un junt uk doa han nämen, daut jie doa sent, wua ekj sie. Un weet jie, Lied, waut emma doa woat komen. Un daut es goot jesajcht, daut wie nich woaren lieden opp dise Welt, wiels wie sent unja dän Fient sien Oaja. Oba de Bibel vesprakjt ons, daut wie woaren nich unja Gott sien Oaja komen. Wan Gott woat dän Wien utdrenkjen, un weet jie daut, ekj haud doa nich von jerät en dise Bootschoft, oba hee rät von de Wienprass. Hee woat en Gott sien Oaja, un daut es een Bilt von Wien, wua see ieescht emol Wien utkloajen deeden, en de Wienprass. Un daut Bilt brukt Johanes toom sajen, daut Gott woat dise Welt rechten. Hee woat dise Welt soo to sajen utkloajen. Un daut Beese woat utjerot woaren, dän Fient un siene Leidasch, daut Tia un de faulsche Profeet, de Menschen, waut dise Welt veleiden met dän Diewel toop un met dän Diewel jefelt sent, dee woat aula en Fiasee nenjeschmäten. Un Gott woat aules trajchtstalen. Un du kaust doa sennen derch Jesus Christus. Un soo, wua emma du best vondoag, ekj well die Moot moaken, moak secha, daut du Jesus sien Jinja best. Moak secha, daut du aun am jleefst un am hast aunjenomen aus dien Erleesa. Un wan wie Jesus kjanen, wie sent en Christus, dan sent wie von dee, waut opp witte Pieed rein aunjetrocken en Gott siene Jerajchtichkjeit dän witten Ritta hinjaraun rieden. Amen. Doa woa wie sennen. Woa wie noch toop bäden, ons himlischa Voda. Dit es een Thema, Herr, waut wie nich gaunz vestonen kjennen. Un dit es een Thema, wua wie veleicht veschieden äwa denkjen. Oba ekj bäd, daut du ons woascht halpen kloa sennen, daut wie brucken Jesus. Un Jesus es de Kjennich äwa aule Kjennichs, hee es de Har äwa aule Haren. Un waut emma Beeset opp dise Welt woat passieren, oba hee woat daut aula trajchtdreien un hee woat sieejen aum hinjaschten Enj. Un wie woaren met am toop rejieren opp dise Welt. Dankscheen, Herr, fa daut wundavolle Erleesungsplon. Amen. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen. Wie wellen nu de Tiet opmoaken fa junt. Wan jie wudden jleichen, daut wie wudden fa junt bäden, waut emma de Heilje Jeist haft to junt jerät. Ekj jleew, hee haft jerät. Ekj jleew, doa sent Dinja, waut hee haft to die jerät derch dise Bootschoft. Un soo, dit es hia nu bloos opp fa junt. Jie kjennen no väaren komen, see sent reed fa junt to bäden. Veleicht hast du krakjt äwa dit Thema, wua jie met Froagen haben, junt fält bloos, daut somebody wudd met junt to bäden, daut jie Fräd haben. Wan daut irjent waut aundret es, waut en jun Läwen aunjeit, veleicht hast du aundre Trubbel, gaunz waut aundret, waut wie hia vondoag haben von jerät, komt bloos no väaren un see woaren junt bloos Moot toospräakjen, met junt bäden un toop kjenn wie daut doonen. Ekj spräakj bloos een Säajen opp junt aula, mie freit, daut jie sent hia west, oba ekj spräakj bloos Säajen un Beschitzunk äwa junt, äwa dise näakjste Wäakj, daut jie woaren secha bliewen un wua emma jie gonen, daut Gott woat met junt gonen un daut wie ons hia wada trigj kjennen seenen näakjste Wäakj. Gott sien Säajen met junt, aulet Baste to junt. Ekj wia begroft unja miene Schult. Wäa kaun droagen auleen soone Wicht? Daut wia mien Grauf, oba ekj sie frie. Ekj odem, oba ekj läw nich. Miene Fäla hilt ekj wajch vom Licht. Daut wia mien Grauf, oba ekj sie frie. Du rafst mien Nomen un ekj ran rut ut dän Grauf. Rut ut dän Diestren un diene Harlichkjeit. Du rafst mien Nomen un ekj ran rut ut dän Grauf. Rut ut dän Diestren un diene Harlichkjeit. Diene Jnod haft miene Seel jerat. Diene Frieheit es waut ekj hab. Aules es nie, Jesus, es ekj die fank. Du rafst mien Nomen un ekj ran rut ut dän Grauf. Rut ut dän Diestren un diene Harlichkjeit. Du rafst mien Nomen un ekj ran rut ut dän Grauf. Rut ut dän Diestren un diene Harlichkjeit. Mie fält de Radunk, dee sent mie schwoa. Diene Harlichkjeit drekjt aule Kjäden. Mie fält de Schult.